Okay, yie mbuo taux naaiv Lake Tahoe สามโมง taux naaiv daaih nor. Ih zanc ninh mbuo mv guanh naaiv ninh mbuo zoux Ging Sou nyei bookmark. Yaauc dorc. Ih muonz nyanc hnaangx nyei jauv, mienh dorh daaih hnangv zoux, dorh haaix nyungc nyanc haaix nyungc. Maaih lai kuv nyei haaix hnoi ih muonz? Maaih kuv daic oc, yie mbuo. Lai huv, lai huv. Biaux sen oc. Za'heix lorqc. Hnangv? Meih gauh zoux daaih. Right outside yie mbuo nyei building. Nor yie mbuo yiem wuov haav bung. Mv baac nzunc yie mbuo yiem norm weic duqv 55 dauh mienh. Yie mbuo daaih nyei hnaangx maaih 39 dauh mienh. Beiv muoc meih mv zoux? Mv zoux wuov nqen, sou nqen? Meih zoux mi'aqv? Ngin nziex zoux, ngin nziex meih gorngv mun deix fai? Haaix gorngv mun? M'zing yaauc. Maiv meih ziux fai hnangv nor? Deix nqenx sou nyei ga'naaiv nor. Nzueic gau. Nzueic haic. Naaiv meih aengx zuqc hole punch. Nyatv jienv naaiv liuz, nyatv jienv wuov ndiux jienv wuov. Zuqc hole punch liuz ndiux jienv wuov ga'naaiv. O, ninh mv maaih benx, hiuv duqv maaih, maaih benx. Ih gaax daaih ninh maaih aqv. Kitchen yiem bung njongc naaiv. Mangc gaax yie mbuo fangx-ziuv. Naaiv ga'nyiec ga'ndau hnangv nor. Yie mbuo lutv juangc ndau fatv da'laaix yiem ndau gu'nguaaic naaiv. Lungh muonz zanc, mbuo bieqc biauv daaih, everybody tengx jangx jienv deix, window zuqc guon jienv, borngz yiemc guon jienv, mbuo gaengh zuqc lock jienv, okay? Bieqc da'baeqv maeqv mbuo. Ih zanc ninh mbuo nyanc game, first game, icebreaker game. Lorz ninh mbuo nyei wuov puzzle pieces. Ninh mbuo mv horpc zuqc gorngv waac. Put it together, put it together. Mienh maah zorng ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv guei baamh gen, hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Yie maiv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hmuangv orqv wuov dauh. Yo^han 17 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. 16 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. One, two, three. Whatever that is. Yeah, let's go. Okay, all right, start with this one. Meih mbuo ziangx mi'aqv fai? Ga'naaiv biomv ga'naaiv mbong. This is group four. Group four. This is group two. No, group three. One, group three. This is group two. Group two. Okay, this is what they look like right now. Okay, mv baac naaiv ninh mbuo zoux nyaanh mbuoqc nor. Zoux nyaanh mbuoqc beu dapv nyaanh. Ei, njang hnoi Father's Day zoux norm bun mbuo nyei jangc dorn. Mangc gaax. Zoux nyei ndongc haaix kuv. Muoz nor muoz saaux nyanc mbuo nyei jaic. Zoux nyei. Jaic orv, naaiv nyei ga'naaiv, orv jiux. Lungh orv caux ba'nyoom duei, duqv camv daaih. Norm group nyei team maaih nziex naaiv zouv. What are you cutting? Pepper? I get to make pepper. Mangc gaax deix mbiaec. Mbiaec caauv caux dungz orv, mbiaec wuonh, guoqv nzauh suiv. Naaiv mbuo nqa'haav laai lungh muonz hnaangx, okay? Mangc gaax mbuo nyei dinner camv camv naaiv nyanc taux nzuonx mingh nor 5 pound, 10 pound lorqc naaiv weekend naaiv. Da'bouc, ga'naaiv giux, vegetable giux. Mbiauz caux leftover. Naaiv lai-zorpc lorqc. Yie gorngv nyei ga'naaiv giux. Lai-zorpc, mv zeiz ga'naaiv giux, lai-zorpc. Okay, lai-zorpc gorngv dorngc. Mbiauz, yie mbuo mv baac mbiauz, mv baac maaih mbiauz zouv. Mv zuqc baac mbiauz, maaih duqv mbiauz nyanc nyei oc. This is mv guanh, ninh mbuo hoqc guih ninh mbuo nyei Ging-Sou yiem naaiv kitchen bingx jienv zoux. Tov diex dorh ninh mbuo dauh diex. Aa, deix deix zueiz qaqv zuqc nor. Naaiv, Yo^han Sou 17 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc. Yesu gorngv, Baamh mienh yaac zorng haic ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux cuotv baamh gen. Mv baac yie tov Die buang jienv ninh mbuo. Biaux ndutv hnyangx orqv wuov dauh. Yo^han 17, 14 caux 15. Hnangv yie, hnangv naaic yie maiv guei baamh gen. Yie maiv tov Die dorh yie cuotv naaiv norm baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hnyangx orqv wuov dauh. Grab the balloon. You grab the wrong one, oh. Bring your one back. Pop. You got 3 minutes to do it, okay? The more you pop, the better it is for your team. Okay, you pop. Go, go. Go, Team Mienh, go! Okay, 1 minute left. Okay, mv zoux ninh mbuo zoux, ninh mbuo lunc ga'bong weic newspaper. Se mangc gaax ninh mbuo nyei group ndongc haaix haih zoux ga'bong. That's one group. This is another group. Huh? Huh? Oh, I don't know. Fih hnangv nyei, fih hnangv nyei. No, no stapler. You do what you got. You do what you got. No stapler, guys. Yie mbuo nyei naaic hula. Like regular dress. Just a, no, like regular day dress. Okay, G48. If you go across, Mv gaengh oc. Oix zuqc zaqc nyei. G50. Nqa'haav laai ndorm. Nqa'haav laai ndorm nyei. Yie mbuo zorqv gorngv fei. Maaih jai. Hmuangx nyei zeiv. Mv deix hmuangx nyei, bieqc yaac hmuangx, la'laih. Bieqc ih ndorm nyei. Dungz orv yaac ih ndorm nyei, wuov maaih deix yietc zungv ih ndorm nyei. Mv deix naaiv nqa'haav laai nyei, whatever leftover wuov oc. Ready? She was hiding from me. Yo^han 17 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Baamh gen. Yo^han 17 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Yesu gorngv, Baamh mienh yaac zorng ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv guei baamh gen, hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Yie maiv tov Diex dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Diex beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hmuangx orqv wuov dauh. Yo^han 17 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Yie fiev jienv naaiv, yiem haaix yie hoqc yiem haaix dongh naaiv, ok. Mv baac meih hiuv duqv nyei, dongh 18 wuov yiemc wuov, mbuo daauh nzunc haiz Tin-Hungh gorngv maiv horpc oc. Naaiv gorngv Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnyangx taux naaiv 2010, mbuo yietc zungv Fellowship Baptist Church jiez gorn daaih haih dorh duqv mbuo mv deix 39 dauh mienh daaih taux naaiv camp daaih, duqv njien-youh orn-lorqc haic, nyungc-nyungc duqv baengh orn nyei zoux ziangx nzengc. Ih hnoi mbuo yaac zoux baac gorngv baac waac, laengz zingh mbuo fu'jueiv jienv nyaam, cietv liouh nyaam, mbuo yaac zuqc duqv doz yaauc nyei. Yie zoux maam fai yie gengh a'hneiv haic, yie laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Yaac laengz zingh mbuo yietc zungv i norm jiu-baang daaih nyei mienh yietc zungv ziex bung nyei daaih taux jienv. Yeah, I did. I took some pictures. Ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Mv baac yiem naaiv aamx deix. Laengz zingh haic. Yie dieh hnyangx mbuo yietc zungv oix zuqc aengx daaih, mbuo daaih taux mangc gaax yaauc nyei fai. Hnangv wuov Ging-Sou gorngv nor, mbuo seix zuqc mueiz haih gaam nyei, aengx jaa oix nyanc camv jienv mingh wuov. Tov Tin-Hungh ganh goux jienv mbuo dauh dauh baengh orn nyei.